Pait mo Soja, ba krai u ri, sam yarap sam leh roh, ham jooh leh roh u ri. Ham trei u man nongpynchoi. Ya sep ai jing. Ni phi tæ mo ka u bit wat hi thik na bait leh pynchoi ya phi. Sñiaw bait sian sang. Mem dei sñiaw bait sian o, sñiaw sutia iwa klam hadien toh se. Han bia hini sñiawthooh, han bia ong ki manda heh da tymmen. Da bait sian da klam bait bia da toh hok hi. Da chni ha chi ing bait. To khana chwa i ngai wa sakhiat bai kyndeh mo toh. Ka love me toh na katæ ka long yung. Iwa sakhiat, phi tæ wan hadien toh. Phi la kam tæ tæ khon da sap ai. La sap ai, lada em hi tæ mi ya sakhiat. Wat da ka yi, wat da ka diah le. Man chwa kam tæ, ka bei ka Nirona. Su khon da ba ya kam katæ hi, ka yung u poi u. Tæ le phi nong ya ba u ya sen. Ta ba than ya tylli phi ya sneng ya krum ha man kam tæ kam ni. Pat yo tæ ya che wan ye de ka jai. U mar ki tu ko ong ki. Ite em khymbat em taron le. Ite di u ya bi ki bru. Tam yo ite yi man ong jap ta jap ita. Am tin re ka ite le. Sñiaw salia. Yi Sojang. Yi Sojang ada bi ja katu. Nga kata ym tip sap de tang pyrkhat le ym tip sap de. Ym tip sap de tang klam tang khana tang pyrkhat le. Ki jingleh yong tu kyllu yong nga kani kani ka ya chon tu kyllu nga. Han ba ya hadooh pa la dang doh. Tu ni bynta yong o. Metal, metal, metal ne. Hai ka man le ka tu. Ya ya apa tu pa man man ya le man. Nga mon este. Mon este pa nang tu pa este. Pyn tput ba ya, u la da dem. Nya bi u pti yong nga. Kata de. Kata na de. Nga la mon de ya. Pa. Ne baran tu oi phi pa. Ngam nga de ni. Khamtam sneng. Mada me jo i jan tu tu kru. Um jia i phi pa kam ni, um jap phi pa kam ni, ka ro yo kam nga de ni. Lai jo lai jan wo jo na. Pa. Te ba mon em tu kru. Me de o. Tang seng de. Sia ka, ka be jani o. Pa. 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 Tæ katu da u de an biam em jap u. Sñiaw wiar na ra ai tæ, sabon lai ai tæ. Sabon rui ai tæ. Ya u boi da wan biang chini. Ya pyndep sendal. Pang tu he nga, a be de tari. A be de tari. Me doi chon ba ya nga. Doi chon ba ya nga. Ni jingmut kam ni. Ni jingmut kam ni, doi chon ba ya nga. Ha? Ya kurum mi buri. Hawa mi ya mi ka khana ya nga, mi ya mi ka na. Mi ya mi ka khana ya nga. Ni ba te mi. Nga ro pi to, nga ro ya pa ni bynta yong ka. Khana i mi da phla ko ya nga. Kata khana i mi da msiaw tho mi. Mi chwa, i le sang man bru, bit sang mi kat kat dei ni. Halor yu mi nga dang hapoh hospital. Dang kchu dang system man pynawri mi nga ni bynta yong ka lok mi. I le hi. I le hi u duk sang mi nga pynawri ni bynta yong ka. Hawa da mi ya ka i mi. Tæ biang bynta nong, da mi ya ka i nga de. Biang bynta nong ka nong chu si tæ, to pong hangau di kalam mi. Di chrai mi. Di ong mi to ha ka nong ong mi. He, mo, yong nga mi baklai tæ, ka yong u mi ya ka nga ta nga, tu u ma ta dang khli u mi ya u dam ka nga. Mi pynawri, pynawra mi cha nga. Hoi mo kam tæ. tæ. Khana i nga Sanpun. I leh ya me maya ko, i leh ya nga ym bien ko maya. Me ya biang mi, me ya dam mi. I leh lai phylla ko ya nga. U maya ko ya me. An mi chwa. Nga tip pa ngo itæ. Ini waroh u bnai sa wa tip, lada kwah re mi tip hadooh kat kat itæ. Lai sa pynlai sa kali de. Ma bi nga Sanpun. Me mut me jan. U chrai me, mem chrai me. Ym phær i. Tangwa ym tip wa i leh nga man hadooh kani kani bait. I leh kat ki kynthai kiwa boon, i leh ym chna de ki khmat u pait ya kiwi tawan, i leh i khmat yong nga u pait ya ki. Ro ha ka ru ni ka bru ko kyntait ya nga, ka bru ko man jingsñiaw ya nga. Tip pa ngo na mi chwa itæ, ma tip i ai itæ tæ pynyoo nga da man ka u Blai hi nong. Ini waroh u Blai da ni wa tip i ki bru, im tip i chaphrang, i tip iwa chadien e, wa dep e tip iwa chaphrang, im tip i iu e u Blai i. Boi pun step u yap i, ne pun step u kyrkhu Blai i, boi daw man i ka mon ka mon re, ne ka mon ka mon re, boi daw man i leh ka i nongkhrong. Me ye me tip, iwa chaphrang u daw kyrkhu Blai, im ye u tip. Itæ da wa da i leh i ngooh u Blai. Yow kyrkhu i, yow yoh i jingsuk, yow yoh i jingsaiñ. Yow yoh i kawa mut kawa thmu, yow yoh i jingsuk, itæ da ta ngooh Blai. Yow e u Blai i, neibhah u Blai da man ka u pa yong i. Da pan i wan i wan, da pan i na u pa i wan i wan, chooh pyndoh i u. Da me em pa me pyrthai ni. Ong me pa nga kwah itæ. Thngan me apa nga kwah doh. Apa nga kwah doh khaw, u e u pa mi me ri u dei doh psaiñ. He, u e u pa mi me ri u sih. I wan i wan u pan mi na u Blai u bha mi yoh bait mi ki. U khana i mi ham chooh wan pu aw ri pyn aw ra pu pynthur re nga. Ham man re ka u beit ka u sting khlieh. Lada ya klam re mi bha itæ mi ya yong ka love mi ya nga itæ kai u tip kai u chus. I leh skin ki ong nu khana i nga klam i nga mo da beit mi mo pa i beit mi tha. Ne bynta i mi ya da ong i mi. U rah chi katu mi ya tæ mi ya ham theh lut ne ka da yow. Yow sar tæ tang i lang pu em da theh lut. Pa i beit mi. Mi chwa. Mi chwa. Mi chwa. Mi chwa. A mi chwa. A lai tang beit. Love mi leh yu khai ka di khana ko. Ong i kam khana kan pu yoh u tæ mi ya sawi. Ka tait beit o da u tæ kham sen. Ka yu kai u beit ka tu de. Manda kyntait beit ka o daw ye u kaw mylliñ. Daw dam kaw ye u mylliñ. Manda yoo wa ym bien ka bru pdiang, ym bien ka bru pynjan. Paka wa u mylliñ u ka, ka daw yoo, ka da ka love mi ak cho, ak standard, da da beit mi chwa tæ tip ka mon i e. A ka, yoo ni rap ya nga, chibun ki kam ni rap ya nga, chibun da pynlait ya mu ya nga. Tang ini le wa dat ka tu ka choh noh nga tæ. Oi, e u pynlait im nga, da pynlait im nga, im yon. Ni da bun sien hai rap ya nga da ka love mi. Pynjynjar ka love mi ki mynsiem ya nga. Sñiaw ka tæ da khian mynsiem ya nga, kut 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 e nga tæ ba tæ yap e ka tæ. To ka love mi nga le, le sang le ka to kan ni bai. Ym tip ko pyrkhat, ym tip ko pyrkhat wa. Lada maya ki wi tæ wan ya ka, do kat wan kthang mynsiem, do kat wan jynjar, lada maya, lada tip syndet ki wan wan wa jia ni bynta yong ka. Kat yoo khlem kam, khlem pyrkhat kat ka love mi tæ. Ym pyrthai di. Ham yam, ham yam, ham yam, ham yam, ham yam. Da sñiawthooh katæ, da sñiawthooh katæ. Ym tip sap de ya nga katu klam khana. Da toh hi u ong u, da toh hi u ong u ni u. Yam re ym tip sap de u klam ski. Da toh hi u ong u Roni. Ong u Roni ham toh chaniah ki bru katu tæ. Kammon u leh pha katu. Ki khon ki leh. Chibun u thoh ka, chibun u yung sem ko. Sñiawthooh tip chibun ya ki khon o. Ba de tlan ki kona, ba de tlan ki kona le mem de tang ko ya yung. Le sanga kdam pyrkhat sanga. Hun ba yow lai e ka bru. Le nga le terus bit sanga ka ka de ni. To, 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 ham sñiaw sih, ham sñiaw sih, to, ham sñiaw sih. Ham awri, ham awra. Ya u phone cha u Sanpon pha u kli u man thaw sah ko u jan tip ba u thaw sah thaw chong ko. E jam di la di pyntip cha police jan. Ko de se e bam tlen e bam cha na hok ki du khon ko. Tip sap de ya nga le wa rangi ro i param itu de. Jur re rangi tu ko param de pa che wa like. Hu plu pu Sanpon. Da ngam pyrdi kchut. Nda khana phi o pyntip phi o. Itæ jingjia. Mem de ki khana yung o. Ka man jai manu. Kani kani hun ka love mi le. Le tæ jia hun mani ki khana ka man ka man ka tæ na tæ. Le ya mai ka ka. Ka le. Me cha mi de ka. Nga tæ le ki khana le. Nga le de pe ya chan. Ka le mi ki khana. So pa ki khana le. Ko so no hi. Manu. Han pe ya. Jingim yong nga. Han de ki bru si bai mong saraw. Le sang wan sang. Wan saraw sang ki bru si e jingim yong nga. Ye sang le. Le kam si o. Ngam siaw thaw, siaw thaw de ya. De to he le om ai kam ni pa ya para u chuski. Cha ruti cha sungkeng de ka mon bai ai tæ. Cha u phone. O, cha ka bei chan phone ya pyntip ya ka bei u. Wa ta wa tip khai ka chut mo le o kam ni. Yoh thiah mo. Tang man ap ka met ka phad u na tæ sñiaw ka wa dang ing hi se. Chan yoh thiah u kur mo pynting ka bei u mo. Ra u bu cha yung u mo ka mon bai ai tæ. Tangwa da ong wa yoh thiah na le. Ka mon yoh thiah cha surok u khynnah u miat u bha u em salon. Nto u yoh thiah u em chia ni khynnah yi yi re. Mo low BP mo high BP. Tæ em sñiawthooh de. Ka mon ni. Phone chut ktar mo re tæ, phone bai cha ka bei u. Ni pyrthai kani tæ, ka chut ka chut hi re wa yoh. Wa bon. Sa ka tæ ka network da thooh ka jia mon bai tæ. Ong ka not reachable na mon bai a. Hey. Mi chwa. Oh, mi chwa. Mi chwa. Yu le mi ne kam ni. Mi chwa. Oh, mi chwa. Tæ boi yoh kem ka ksuid mo, yoh kem ka tro mo ai ni. Ka ksuid jan. Psiah ka ksuid tæ pynyoh thiah ko un mo. Tip ka mon ni msñiawthooh mtip sap ni oi tæ. Ka mon le am tip sap ni yi yi de. Dum jot network sa ka bei u chun phone sa ka ktar. Tang chok pyrchang biang sa chisien bai da jot. Aho doktor, sñiawbha phi doktor, e um mi o ni bha. Sñiaw um suk tæ u em hini. Sñiaw ka mon tæ rukom mano, um tip o. Ka mon e tæ rukom mano a phi doktor. Please doktor. Aho, ka mon um mi phi. Ham puto e por. Nang em kam bha u i treatment phi tæ. Ada mi e phi tæ, um ya u i treatment tæ. Boi di khai u man chapa phi tæ. Daw jur, daw jur ki tæ, ka mon ka tæ. Chi i jingjar, sa phim chi i mo i ki nongsumar ta suk i. Yoh du sumar. Wang i phi man da jur tam yi de daw sumar le. Ya wanrah ka i phi cha ka jingeh ka jingma. Ya poi hadooh ka jingyap ka than. Da da kheiñ sting phi ka kjut mo, kheiñ sting i kjut mo. Sñiawthooh ya doktor, ym hoi tangwa sñiaw rnguk sang o a phi doktor. Please phi doktor, sñiawthooh ya nga. I wan o do sñiaw sa ya u lai tæ i wan o. Ym tip i le i jia ya nga pop msien ya nga. Kwah ba ya u lai cha yung. Duk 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 ba ya u se wi la ong phone cha yung le network ym em. Tæ tæ wa lang aw ym em network, ym em network tæ ym lang aw. U le kam tæ man phi kam tæ le chu em chon wa ka yung ka sem yong phi le. Pa i dur yong phi tæ yu man mahajon e i le wa ki wa yang le em em. Dep ni tæ kiwa yung ka sem le em em ka man ni. Ka chu ka jot u yu mahajon yu mahajon tangwa. Tangwa ki tangwa pait da em do kamni tæ leh ym pu em khon phi ma, da em khon da em kti da em lak phi ma. Ym pu em stæ doktor ma di em pathan tæ. Di kter so pait ya nga kat ym pu em tæ. Ta duk ka kamni u jingjar semen semen. U, la kat phi leh ym pu em kat wan snem phi. Katu tæ da 40 ya ka se. U, la 40 snem da toh da khynroo, khynroo khynlor ki khon nong, ki khon i nong wa yow pait yow sumar. Ki khon ki lok i nong, ki pa yow para yong phi tæ. Chawan yow bna ki, bna pong ki do, chawan da ta jiar. Bna pong ki, la dem, kit ki yi pong ki, ong pait bna hi ki, mya hi ki tangwa. Nga hi yow hi chooh yong nga tæ. La dem bna hi da ki khon tæ, da ki wi tawan tæ, bna hi ki. Wei em mi wei wa mya hi phi, palat ban hi ki khon, ban hi ki lok yong phi. Skel skel tæ ong hi phi. Ki pa yow leh mya phi ki nga hi tæ, tæ tangwa nga hi wa phah wa bynnud wa dang khian khon ka tæ ka diah o. Tæ ong i ym boi yang nga ne tæ. Please doktor, ham i la, ham pynkhor nga doktor, please. Aha, lada ong wei phi mih bor ham tæ tæ wi phi da ka red sign se. Da ka red flag se wi phi. Wei wa da kwah treatment phi heini da ym yoh hi de phi. Ni tha kani da ni ka hospital ko best. U toh leh u tip ha kani hospital wa best ka test tæ lai leh heini. Di test tæ pan bor na phi, mi toh pathan ka hospital ko em best em pan bor hi o. Na mi hi o, leh dei pan bor leh. Phi ya rau i red flag phi mo, leh sang kat kat i tæ pynkhor sang phi. Pynduh phi ki tæ hok yong i ki nong kjut ki nong chitom, leh em pyrkhat phi tang ka jik leh. Pynduh phi ki kwah i hu kwah du wan sa yung leh sang pynkhor sang phi kat kat dei tæ. Oh, mi pathan sinema pynkhor. I leh pynkhor nga dei pan bor tæ. Mi ham pynkhor ri na mai toh khur ri security guard pathan i bai wat. Sap ai mi.